wiki. Yeah. Command team close electric lesson. And here's this. Oh, not sure. Come on. It's going to be this one, right? This is S. Welcome you to. Good morning, everybody. Welcome you to SCI33205, right? And ปกติที่605จะไม่ค่อยมีคนไปที่ YouTube ใช่ไหมเนี่ยว่าก็ส่งให้แล้วกันเนาะตามนั้นนะครับที่รุดนี่คือไม่เรียนแล้วใช่ไหมครับหรือว่าไงคือขาดการติดต่อห่างหายไปเนิ่นนานมากครับอะไรนะผมต้องหาอะไรส่งให้ใช่ไหมyes M605 this one and now the link is this oneลืมแชร์หน้าจอyes trying starting all right yes yeah in ครับส่งลิงก์ให้ไปแล้วนะก็จะประมาณนี้yeah anything else nothing all right and let's me check whether the voice the audio works perfectly or not all rightซูมเสียงได้ยินไหมครับwhat happened โอ้ไม่ต้องรูฟครับกิตภพเข้ามาที่316ครับกิตภพเข้ามาที่อันนี้คือที่ซูมใช่ไหมเดี๋ยวนะไม่ได้โทรกลุ่มครับ0601
and let me get into theเพราะว่าเดี๋ยวโทรกลุ่มแล้วเดี๋ยวมีคนหลงไปนะครับผมก็เลย316ธรรมดาเลยแล้วกันalright ไม่มีใครอย่าใช้ที่ YouTube นะครับแต่ว่าก็สตรีมไว้ให้คุณเผื่อคุณจะใช้มีนะเข้ามาครับalright ต่อได้ครับมีคนอื่นอีกไหมเอ่ยเสียงใช้ได้นะครับทั้ง2ที่ครับก็มีพิมพ์ชื่อมาแล้วนะครับก็คือณัฐวินใช่ไหมคนแรกคือณัฐวินใช่ไหมครับเดี๋ยวผมกลัวกดอัดไปแล้วเดี๋ยวหาไม่เจอยากนี่ครับคนแรกณัฐวินนะครับที่2ก็ววิทย์นะครับ3ก็วชิรวิทย์6กิตภพนะครับ7พฤตินัม8ธีรทัศน์28แล้วก็23ภาสิทธิ์นะครับคนอื่นก็เข้ามาทีหลังได้ครับผมถอดหูฟังนะเสียงใช้ได้ทั้งคู่นะครับเพราะต้องinclude ไฟล์ใหม่นะครับมันเป็นไฟล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมีมาด้วยวัดนะครับมี2คนนะครับปฏิหารปฏิหารพิมพ์ชื่อมาครับถัดจากภาษิตก็มีวลินทรพิมพ์มาวาลินพิมพ์มาครับปฏิหารพิมพ์มาธนทรนะครับมานะครับโอเคมากรก็พิมพ์มามีคนไหนอื่นอีกไหมครับก็ถ้ามีแล้วผมจะโหลดคนเข้ามาลงตะกอนนะครับที่วัดพิมพ์มาเพิ่มนะก็ธนทรครับทวัดก่อนถัดจากก่อนก็เป็นกิตติวัฒน์นะครับกิตติวัฒน์พิมพ์มากุศลวัฒน์ครับกิตติวัฒน์นนทกรเข้ามาใหม่ผมงงว่าทำไมต้องกดรับคุณด้วยตอนแรกๆแค่รหัสพาสเวิร์ดจบอะไรมีใครไหมครับผมจะโหลดไฟล์นะโอเค alright that's the putting this yeah พวัตนะครับนนทกรพิมพ์มาแล้วก็ชงวัดนนทกรพวัตนะครับพิมพ์มาเพิ่มนะครับที่ YouTube ไม่มีใครไปดูนะโอเคครับกดได้ไม่มีปัญหาก็จะสตรีมไม่ให้ครับเพราะว่า604เขาชอบจุดที่ YouTube กันครับโอเค alright welcome you to SCI33205
M605. This is the section of the class for M605 from 10:10 to 11:50, and we're going to leave the students 20 minutes before the end, according to the policy of relaxation, okay, given by the school. Here we would start with the story, the content of the direct current model, right? It's almost at the end of the chapter. We have already parsed or talked about the galvanometer, right? The galvanometer can be used as the ammeter, right? In order to measure the current, and we can also use the galvanometer as the voltmeter, right? In order to measure the voltage, and that's it. If we once we have applied it, okay, all right. Here, we start with direct current model, and I guess that in M605 I have explained something already, right? The direct current model ผมกดอัดแชร์หน้าจอแล้วนะเดี๋ยวลืมนะครับเคยว่าเดี๋ยวเกิดการลืมได้ภาวัดเรียบร้อยนะครับก่อนภาวัดนะครับ All right, now let's go further with the direct current model. All right, here. The model should have, of course, the frame, right? The body of the whole structure, and it just stay constantly. This, okay, it doesn't rotate. All right, and it's built up with this shape, okay, so that we will turn around the conductor at this side. Okay, let's say it's the right side, and here on the left side there is also a place like this. Okay, in this area it's a little bit curvy. Okay, it has a curve. It's like part of the cylinder, okay, in order to support this something inside. And at this part, we just hang the conductor, all right? And here is the cylinder, right? Cylinder in this way. And what else? The conductor just lay down, okay, in this way. And we let the electric current flow into this conductor, the left side and on the right side. The reason behind that is the following: we want to generate the magnetic field, okay, from this one to this one. Okay, in this case, this one is not south, it's N. Okay, it's not N, it's south. Okay, because according to the beginning of this chapter, we have learned that the magnetic field lines start from the North Pole to the South Pole, right? And you can see that here the magnetic field line will start from this side to this side, and it's going to turn around like this. And what else? That's the static part. Okay, we call simply in electrical engineering, we call it as stator. Stator ก็คือ static part ครับโอเคไหมส่วนที่อยู่นิ่งๆครับ static component. Okay, and another part which is inside this the whole frame here is the cylinder, okay, and the cylinder is connected to a smaller cylinder. Okay, here this part is called commutator, but the whole cylinder here is called rotor.
rotor comes from rotating part. All right, and that's the rotor. And what happens? The rotor is made in the shape of a cylinder. In it has a small. It is dipped somehow here, so that we get a slot. Okay, we get several slots, and we lay down the connector into this slot. The reason why we should have the slot and we lay down the connector into the skin of the cylinder is because there is air right between there's air gap, and there is of course air between the rotor and the stator. Okay, both parts, the rotor and the stator, don't touch each other, and at the end of the rotor, okay, it will be connected to the bearing ลูกปืนครับใช่ไหม and the ตลับลูกปืนครับใช่ไหมให้มันหมุนลื่นๆครับใช่ไหม and at the end of the rear part of this rotor is also connected to the bearing, so that the rotation is going to move quite freely. In what else? Yeah, we have several pairs of conductor, right? In here is okay. We have several pairs. In all the thing here can move. All right, and we connect the battery. Right here in it's any direct current power source. Okay, it has positive polarity, negative polarity, and it's connected like this. All right, and yeah, the black one represents the conductor. Okay, it just transfer the current, okay, from the source to this device. Okay, and this device is called brush. All right, so you may have heard it. It's brush. Okay, on this side, and it's as somehow like this on another side, on the left side, like this. This is on the right side, and yeah, what else? The functionality of the brush is that it deliver the current from the connector, the black one, to the conductor here. Okay, which is laid down on the commutator. Okay, on the commutator, for example, you have one pair, two pair, right, and three pair, four pairs. Okay, you have 8 lines of conductors along the in the slots of this rotation of this cylinder, of this rotor, right? But there are only 4 pairs. โอเคไหมครับปณทัศน์เพิ่งพิมพ์ชื่อมานะครับ alright, and what else? The connector, the brush will deliver the current to this one. You can see this connector, and this connector on the commutator will further send the current, and the current will flow in the rotor, and the rotor will return, okay, along this line, okay, at the rear part of this rotor, and it just alive this side, and it go along the commutator, and the current of this conductor of this wire will be transferred to the brush, okay, and the brush will send the current back to the negative polarities of the battery, okay, and that's the whole process of current movement. But the important thing for us is that we have to, when we have to study the induced force, right, from this one, okay, this connector, okay, it's connected like this, okay, so because the current flows in this direction, we have vector L, okay, on the left side, this is vector L. Oh no, this is vector L. And of course, because of this coil, it's called field coil, okay, is the coil that generates the magnetic field, okay, it doesn't move, it just stays constantly like this.
And what else? Because of this field coil, okay, it will generate a magnetic field in this direction, right? It's like the North Pole here, and you have the B vector, right? B vector in this here is 90 degree, right? It's 90 degree, and of course, in order to determine the induced force, F equal I, right, and L cross B, right? You get the rotation from the vector L to vector B, right? And by using your right hand, you're gonna find that the induced force is going to point up or downward like this. It's F left. Okay, let's say it's F on the left side. And let's take a look at the connector on the right side when the connector just is just laid in this way. Okay, it's aligned horizontal like this. And yeah, because the current flow in this direction, the vector L like this, and the magnetic field B is going to be somehow like this here. All right, and yeah, this is again the 90 degree, right, in the right angle, and we have to rotate from L to B, right? So L to B from the green to this one. Okay, I don't know the name of this color, and yeah, L to B, you will get by using your right hand, you get the induced force along this line. The force is pointing downward like this, and here, yeah, that's what happened. Oh no, L to B is upward. I'm sorry for that. L to B, right? You will get upward direction. It's F on the right side. On the right side, you get the lifting force on the right side. You get the down pushing force on the left side. So it's going to be the couple force. Okay, the couple force means the torque. Okay, so it means this rotor is going to move. Okay, in the counterclockwise direction. All right, and that's the whole thing that happened. The whole mechanism that happens in this direct current motor. Okay, when this one moves to this portion, and this one will move also to this portion, this connector will move to this, and this one is going to stay instead of the original one. Okay, so this is the pair connectors to each other. So the same process of force induced will happen. Okay, and that pair will cause the induced force, and this rotor will further rotate. Okay, when it turns around 360 degrees. Okay, the rotor will rotate easily, and that's it. Okay, and what else? Is there anything else? Nothing more. I think yes. This is the whole thing you have seen. Center parts of armature or the rotor is cylinder or soft steel. Okay, it's made of soft steel. One thing is that the connector should be submerged into a special liquid. Okay, and that liquid will serve as insulator. Okay, so that the current will not disperse into will not be sprayed. Will not spread into the rotor. Okay, because this rotor is made of metal, so there should be insulator inside this, or even you use the normal copper wire. Okay, with the you retain cover. Okay, or the plastic cover. It's also usable. Okay, any kind of insulator, so that the current will not leak, to the rotor. And that's the whole thing. The พี่พลนี่มาชัดตลอดครับโอเคstationary graphite blocks are used
as the brush, okay, and brush just works as the device, okay, that make the slightly contact with the segmented cylinder, which is called commutator, right? Insulator are embedded into slot, and the slot is in the rotor surface. Okay, it's parallel to the axis. In the coil F and F are called field coil. All right, this coil and this coil are called field coil. All right คุณก็จะงงนะทำไมเรียกขดลวดสนามนะจริงๆมันก็เป็นขดลวดสร้างสนามแม่เหล็กเหมือนกันมันก็สร้างสนามแม่เหล็กทั้งคู่ครับเพียงแต่ว่าอันนี้คือตั้งใจให้เป็นสนามที่เกิดขึ้นในมอเตอร์จริงๆเขาก็เลยเรียกฟิลคอยล์ส่วนอันนี้คือพวกที่หมุนเขาเรียกว่าพวกเก่งก้านะเก่งก้าก็คือเมเจอร์แก่ก้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอยู่ตรงข้างในมีขดลวด2 จุดขดลวดอเมเจอร์กับขดลวดฟิลขดลวดสนาม alright in in that direction the rotor is going to move or rotate and it will produce the counterclockwise torque on the rotor. And what else? Here is another simple figure, okay, that just shows only a single turn, okay, single turn of the conductor. All right, and this one is quite simple for you, okay, but it doesn't use anymore the commutator. It just uses the new thing which is called split link. Okay, split link is a kind of commutator. Here you have, this is the link, right? It's like you go to Dunkin' Donuts shop and that place is that piece is the donut, right? Then it's there. The split link is made of such kind of thing. Okay. First of all, you have the donut side. This is called slip link. Okay, the slip link is not what we see in this subject. Slip link ภาษาไทยเรียกว่าแหวนลื่นแล้วกันนะแหวนลื่น Another one is the link, right? But you just cut it like this. All right, right here. Yeah, you just cut part of the slip link, okay, and this is called split link. Okay, split link is the broken version of the slip link. We can say that, but it's good. It's used to support the motor, the direct motor that has only a single turn of the coil, okay, or a single pair of the coil, okay. But if you have many pairs of the coil, you would rather use the commutator like this. All right, here is the split link, which is used for a single turn of the coil. All right, and that's it. Yeah, we have permanent magnets, okay, as the static part of the stator. Okay, we have a north pole and south pole. Here is the permanent magnets, and we don't have the field coil. Okay, this is the simplest version of the motor. Here you have field coil, right? Another group of the conductors that is used to generate the magnetic field, and the magnetic field just stay constant like this. But in this model, they don't use the field coil at all. Okay, we replace the field coil by using the permanent magnet. Okay, but it depends. Okay, the permanent magnet may work well, but it's a rare earth metal, right? Sometimes there is limitation of the amount of this metal in order to make the permanent magnet. In one way is that you just build up your field coil, okay, and the good thing from the field coil is that you can increase the strength of the magnetic field too, okay, by increasing the induced current, okay, according to
according to the formula which is given by B over Sawa, right? B mu 0 I 2 pi d, right? And yeah, you can increase the magnetic field by increasing the amount of current. Okay, this one in this is the field coil version of the direct current motor. But if you use the permanent magnet, you cannot control. Okay, if you use the permanent magnet like the North Pole and South Pole, you cannot. I would say 100%. You can't completely control, and you can't definitely control the strength of the magnetic field. Okay, because it's fixed. Okay, according to the type of the material you are using as the permanent magnets. Okay, but in terms of field coil, okay, you can increase the magnetic field by using this formula per Biot sound. And yeah, doesn't matter whether we use the permanent magnet or the field coil. There will be induced. There will be magnetic field pointing from the North Pole to the South Pole like this. Okay, horizontally. And yeah, we connect the battery on the positive side to the connector, which is denoted by the black light here. Okay, there are two black lights on the left side, which is given for the negative polarities of the battery. This is the positive polarity of the battery, and the current will flow from this one to the brush. Okay, the first brush on the right, and the brush will deliver the current to the split ring. Okay, this piece of the ring, and the ring is connected to the connector, so the current will move to connector along this way, right? Here this direction, and here is the direction of current movement. Yeah, and the currents will go from this one, okay, to this bar, to another part, and to the split link on the another split link here on another side, and the split link is connected to the brush. Okay, another brush, and the brush is connected to the connector. Current will flow like this. Okay, downward and right to the left polarity of the battery, and that's the whole thing, whole process of current flow in this motor. เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับไม่ได้แวะเลยนะครับจากผมสินะเพราะว่าอธิบายภาษาไทยให้เขานะ
Okay, let's go further. It's good that you have got to know the model because this will serve as a background. จริงๆเรียนแค่นี้ก็ทำงานสร้างของอะไรได้แล้วรู้จักโครงสร้างเบื้องต้นของมอเตอร์นะครับโอเคไหมก็จริงๆก็สูงกว่านี้มันก็มีนะก็คือพวกเรื่องมอเตอร์แบบไฟฟ้ากระแสสลับครับซึ่งอันนั้นควบคุมความเร็วได้เลยนะด้วยความถี่ของกระแสไฟฟ้าสลับนะครับก็ซึ่งถูกใช้นะครับในยานยนต์ไฟฟ้าทุกวันนี้นะครับเห็นไหมซึ่งมาแรงมากกว่าเครื่องยนต์สันดาปคุณไม่ต้องไปเรียนพวกเทอร์โมไดนามิกในบทถัดไปบท3บท4นะครับบท4นะเป็นบท4ไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับไปต้องเรียนแล้วพอcombustion engine ไม่ใช้แล้วนะเครื่องยนต์สันดาปครับจะมาใช้มอเตอร์เนี่ยการทำงานนะครับยุคสมัยใหม่ครับดังนั้นเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับโอเคไหมเพราะผมอาจจะอยู่ไม่นานนะครับคุณยังอยู่อีกนะครับก็ yeah you got to know the idea of the direct current circuit right like this all right yeah let's continue our story โอ้ลืมไมค์ของซูมนะครับไมค์ซูมnot sure what sound so right okay that's perfect okay here yeah we need to determine direction of the induced force right of course this bar okay this bar this piece of the whole conductor you have the vector L on the right side right this is the right side of the conductor loop you have the vector L like this all right and because this is the north pole this is the south pole the magnetic field lines we start from the north pole to the south vertically horizontally like this is the vector B magnetic field and the angle between them is going to be 90 degrees right this one okay L and B this wayผมวาดยังไง ไม่ใช่ละ okay the magnetic field is going to be somehow like this right? This is B all right and what else yeah the angle between them is 90 degrees right and according to the formula FILB okay it is still be induced FIL cross B right that's the induced version for the force on the long straight conductor yeah we have to rotate from the first vector L to vector B right and you will find that the force is going to be downward force okay that's the force on the right side okay and that's the whole thing that happens and here you have the force on the left side in this direction and you have the magnetic this is vector L this is vector B right and L to B again you get and you get the vector F in this direction right from L to B right we have to curl again our 4 fingers from L to B the first vector to the second vector and that's it here the rotation okay from L to B you get the pushing force okay the downward force on the left side okay on the left side you get pushing force on the right side you oh no L to B no I'm stupid it's not downward force it's upward force all right yeah it's the upward force F left is gonna point upward like this okay from L to B
right hand. Yeah, you can see that this is the lifting force. This is the downward force, right? And of course, the rotor is gonna rotate like this. Okay, and that's the reason why we see the rotation direction on the rotation arrow from this one. Okay, and yeah, when this one move, this one will touch the current, and this will be in this angle, and there will be pushing force. Okay, in this one move to this one, and it will subject to upward force. Okay. The whole current will rotate. Okay. As soon as you have the current, okay, supplied to the spring, you will get the rotation. Okay, but there is limitation for the current motor that uses the spring commutator. The limitation is that once you let the rotor, the motor rotates for a long time, because this is the rubbing area, right? It has a friction, and the thickness of this brush is going to be thinner, right? Until it disappears. Okay, because it rubs the spring every day, every time, right? This piece will finally diminish. Okay, will vanish. So when you arrive at that situation, you could imagine, because the whole thing will be covered by some frame, right? You cannot see by eyes, but they just take it out so that you can see all the mechanism that happens here, right? Well, at that time, when your brush remains really tiny, with a tiny amount, almost vanish, you will get some subtle behavior of the motor. Okay, some sluggish rotate and not rotate sometimes of the motor, and it's the time for you, okay, to replace the brushes. And yeah, the good thing for such type of the motor is that it's quite simple. I'm not sure whether it's simple or not, but it seems to be simple. But the disadvantage or the shortcoming is that there is friction here. Okay, the purpose of any motor is that you want to get the torque as much as possible from the energy you have delivered to the motor, right? But here at this point, you see that is rubbing area, and this friction. Okay, we didn't consider yet the friction in the bearing that hold the rotor to the frame of the motor, right? But that one is also a source of friction. But for the main part of the DC, the direct current motor itself, here is the first component, first point that generates the friction, and the friction is not good for any device because it will give you heat. Okay, we don't want the motor to have heat at all, right? It's gonna increase the temperature, working temperature of the whole motor. It's not good, and all the stuff here can be molten. Okay, it can get damaged. Okay, from the hot temperature, the high temperature, from the hot weather around here. And the second thing is that this is the friction, and the friction will reduce the torque and the force of the whole rotor here of this motor. Okay, you just lose some efficiency according to the touching process between the brush and the spring commutator. All right, yeah, it's not good, but anyway, it's the first type of the motor we can learn. Nowadays, I think when the time goes by, new technology has come. They may prefer something else. But this is the simplest device you can imagine from the theory of conductor loop. All right. Now, is there anything else? The one of the bad thing is that when you use the brush together with the spring, there will be dust. Okay, ฝุ่นนะครับจะฟุ้งกระจายพอมันเสียดสีมันจะมีฝุ่นกระเด็นอยู่นะแล้วพอใช้นานๆคุณจะไปเห็นว่าฝุ่นไปครอบอยู่ตามเส้นลวดอะไรเงี้ยมันก็จะไปปดบังเส้นแรงแม่เหล็กไปอีกครับก็จะมี
ก็จะมีความสิ่งที่ท้าทายอยู่ใช่ไหมครับก็ไปออกแบบนะครับขึ้นกับบริษัทคุณอาจจะจบม.6 ไม่เรียนปริญญาตรีก็ได้นะออกแบบตั้งบริษัทสร้างมอเตอร์ขึ้นมาเลยก็ได้นะไม่จำเป็นไม่สนการศึกษาสมัยนี้เจ้าของ Microsoft เจ้าของบริษัทใหญ่ๆ Apple แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องเรียนจบปริญญาตรีก็ได้นะครับขอแค่มีความรู้ซึ้งเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าอยากทำงานเงินเดือนก็เรียนนะครับมาเรียนแล้วเป็นเหมือนผมนะครับหลงระเริงจนถึงปริญญาเอกโอเคมาถอนตัวกลับไปทำงานวิศวกรไม่ได้แล้วนะครับเสียดายสิ่งที่เรียนมาก็เลยต้องมาเป็นคนสอนหนังสือแทนอย่างเงี้ยนะครับเคยมาคุณเลือกเอาเลยครับแต่ในโลกความเป็นจริงครับสำหรับประเทศไทยนะงานวิศวกรรมไม่จำเป็นต้องเรียนสูงมากเพราะว่าเราซื้อของมาใช้ครับไม่ได้ออกแบบดีไซน์เองมีเหมือนกันบริษัทที่ออกแบบนะครับก็ใช้ความรู้ที่เรียนไปพอสมควรนะครับใช่ไหม Okay, let's get back to our story. We have finished it, the explanation of the simple case of the simplest case of the direct current motor, right? And yeah, everything has been explained. Graphite is a good electrical conductor. It's a good lubricant. Okay, they use graphite because it seems to have the least friction. All right. You can use any material. Maybe in nature there is zero friction, and that will be great. Okay, for the human. Yeah, the whole thing here is what I just explained it. I just listened to explain. Here is another type of the motor. It has the first pair, okay, 1 and 1 prime. Okay, this is the connector that is connected. This is the rotor, right? The rotor. We don't pay attention to the stator at all. Okay, we just simply take a look at the magnetic field. Magnetic field starts from the right to the left. Okay, it's pointing. It points to the left like this. Okay, and there are several lines. Okay, yeah. On the rotor, there are many slots. Okay, many slots, and I think it has 10 slots. Okay. มี10 ร่องบากโอเคครับ10 ร่องบากไม่ใช่บากนะครับบากกอไก่นะครับต้องบากปุ่มลงไปนะครับแล้วเขาก็ฝังเส้นลวดลงไปครับแต่ว่าก่อนจะฝังนะครับเส้นลวดต้องถูกคลุ้มด้วยน้ำยาฉนวนก่อนนะแล้วน้ำยาฉนวนก็ต้องแข็งติดทองแดงนั้นไปตลอดเลยนะเพื่อว่านะครับเพื่อคุณเอาเหล็กไปติดกับเหล็กแล้วมันจะเหลือแล้วครับกระแสมันก็ต้องไหลใช่ไหมอิเล็กตรอนกระโดดข้ามที่นอนพอเราหุ้มฉนวนปุ๊บกระแสที่ไหลในเส้นลวดครับจะไม่กระโดดไปตรงโรเตอร์ที่มันสร้างจากโลหะเหล็กนะครับเหล็กอ่อนพวกนี้โอเค yeah we try to prevent the escape of the electron by using by submerging the conductor into any kind of liquid insulator, and after that the insulator will get the solid state. Okay, it will be solid. Well, yeah, we connect the brads to this pair. Okay, there are 5 pair. Okay, the first 1 and 1 prime denote the first pair. 2 and 2 prime denotes the second pair. 3 and 3 prime represent the third pair. 4 and 4 prime represent the 4th pair. 5 and 5 prime represent the 5th pair. Okay, there are 5 pair for the conductors along this rotor. Okay, มันเป็นทรงกระบอกนะครับที่เราดูด้านหน้าครับโอเค This is the front cross sectional area okay of the rotor นะครับคุณมายืนอยู่ที่ตรงหน้าโรเตอร์อันนี้นะครับโอเคไหมอยู่ตรงหน้าโรเตอร์แล้วมองไปนะครับคุณจะเห็นภาพตัดด้านหน้าครับซึ่งก็คือรูปนั้น alright you see this is the front view of the rotor right and there are 5 pairs of the conductor and the brass is connected to the is made to touch the conductor like this okay in 180 degrees from each other and what else the source the direct current source okay because we are talking about the direct current motor so we have to use the direct current source all right
and that's the whole thing. Anything else? Nothing. ผมไม่ได้ใส่แว่นครับถอดแว่นครับปวดตานิดนึงครับYeah, it's connected to the first pair of conductor in okay, they use the dots here. It means the conductor is the conductor lets the current flow, and the direction of the current flow is out of this plane. Okay, and this conductor is connected to number one. Okay, at the front right here, and at this side you can see the cross side. It means the current flow into the plane. Okay, the plane of this lecture note of this slide. And now let's make analysis of the induced force. Why they say the FB on the left is downward, the FB induced force on the right is upward. You know that at this point you get the current flowing out of the plane, right? This is vector L, and of course the vector B is like this. This is vector B, right? And you curl your four fingers from vector L to vector B, right? And you get the downward force like this, which is F left. Okay, F left on the left side. And ใครมีคนเปิดประตู Oh no, I have to move. มีใครเสียงครับเขาจะยกอันนี้ไปอยู่ทางซ้ายได้ไงผมว่าไปแล้วนี่มันต้องอยู่ F left อยู่ทางซ้ายครับOkay, this is B, right? My God. B and L in this way. In F in this direction, right? It's FL. F on the left side of the rotor. All right. ขออนุญาตลบนะครับ Okay, that's what's going on the left side. You get the downward force, and that's why you get FB in this direction. Okay, from L. L to B, right? Yeah, L to B. Like this. L to B. Okay, just curve it. And on the right side, you have magnetic field. You have the current pointing in this way, right? This vector L, and vector B is right here. Okay, that's vector B. Here L to B, right? It's somehow it is. So you curve your four fingers from L to B, you get the induced force upward. If all right, right here. Okay, L to B, you get that. And yeah. You get the pushing force on the left, you get the lifting force on the right. That's the pair of the force, right? The couple force, simply speaking, we say torque, right? So the rotor is going to rotate anti-clockwise, okay, or counterclockwise like this. And when this one move, okay, the number 5 will stay here, and 5 times will stay here, and the whole process will happen, okay, because the splitting just give you the same direction of the current. So this one is going to have current pointing out of the plane, and this one, when it reaches this portion, it would have the current flowing into the plane, okay, with the X sign here. All right, and it just rotates through the whole pair of in this rotor. And of course you have 10 slots, right? 10 wires on this rotor. You can see that the angle in each sector from 5 pound to 4 pound, or 1 to 2 or 2 to 3, any sector will have 360 divided 360 degree divided by 10 is going to be 36 degree. Okay, it means the angle between them is going to be 36 degree only. All right, can you see? I write it quite tiny. Yeah, it's only 36 degree. And what else? Nothing wrong, right?
Yeah, let's go further. It just rotate, and you may ask me what happened if the brush doesn't contact any conductor at all. Okay, for example, the sector between conductor 4 and conductor number 3. Well, before that, the rotor just rotate. Okay, but the rotor doesn't have zero mass. Okay, มันไม่ได้หนัก0 กิโลนะครับใช่ไหมทุกอย่างมันมีมวลหมดนะครับแกนโรเตอร์มันก็ต้องมี because it has mass. Okay, the whole thing here with it includes the conductor, it includes the soft iron, which is the core of the rotor. Okay, everyone here has its own mass, so the whole piece here can still rotate because of the inertia. Okay, the inertia keeps the rotor turning, and that's the reason. เหลือประมาณ30 นาทีนะครับใช่ไหม 11:50 30 right 20 นาทีครับ Now we arrive at the induced current and induced EMF. Let's consider the first stage when there is no movement. จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าอาจารย์อธิบายภาษาไทยเราก็เรียนเรื่องมอเตอร์กระแสตรงกันไปนะครับโอเคไหมมอเตอร์กระแสตรงก็จะการจ่ายไฟก็จะใช้แบบวิธีซับซ้อนหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นการแยกระหว่างขั้วบวกลบชัดเจนนะครับเราไม่ได้ควบคุมการบวกลบโดยใช้ไฟฟ้านะนี่มันควบคุมการติดต่อด้วยแบบกลนะครับใช่ไหมตัดแปะอย่างเงี้ยตัดต่อกระแสไหลทางกลครับเมื่อเลื่อนถึงต่อใช่ไหมเลื่อนถึงการเสียดสีกันยอมให้มีกระแสไหลได้ใช่ไหมครับก็มี2ส่วนองค์ประกอบหลักนะครับสำหรับมอเตอร์นะครับก็คือเฟรมของมันนะครับบอดี้ตัวเครื่องมอเตอร์ครับก็จะอยู่นิ่งๆใช่ไหมมันยึดกับฐานเนี่ยมีรูน็อตนะครับสำหรับคุณจะไปยึดใช้ขับอะไรก็ได้นะครับขับปั๊มน้ำขับอะไรก็แล้วแต่นะครับมอเตอร์นะครับก็มีส่วนนิ่งๆครับเรียกว่า static ส่วนที่อยู่นิ่งๆครับเรียกว่า stator นะครับส่วนที่หมุนก็คือส่วนข้างในที่เป็นทรงกระบอกด้านในนะครับเป็นแกนเพลาเรียกว่า shaft ใช่ไหม shaft คือแกนเพลาเพราะเป็นทรงกระบอกยาวๆทรงกระบอกไม่ใหญ่เหมือนกับแท่งดินสอของiPad คุณอะไรอย่างเงี้ยของแท็บเล็ตหรืออะไรก็ได้ครับที่เป็นปากกาเงี้ยก็เป็นทรงกระบอกยาวๆอย่างนั้นนะครับก็เช่นเดียวกันครับแกนของมอเตอร์ก็จะทรงกระบอกเช่นนั้นแต่ว่าพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเขาจะบากข้างในครับให้เป็นสล็อตครับเพื่อว่าจะเอาเส้นลวดวางเรียงอัดลงไว้ได้ครับถามว่าทำไมไม่วางเข้าไปเลยที่ตัวทรงกระบอกคือมันก็ทำอย่างนั้นได้เพียงแต่ว่าเส้นลวดทองแดงจะนูนออกมาพอนูนออกมาระหว่างที่มอเตอร์หมุนด้วยความเร็วสูงนะมันจะไปต้านอากาศนะครับมันจะไปตัดกับอากาศซึ่งคุณก็รู้นะว่าอย่างรถยนต์เนี้ยเขาต้องทำให้มันลู่ลงเพื่อลดเชื้อเพลิงนะครับมันไปเสียดสีกับอากาศเล่นๆเราก็เสียเชื้อเพลิงทุกเวลาที่มันยิ่งเร็วครับแรงเสียดสียิ่งสูงครับเช่นเดียวกันถ้ามอเตอร์ยิ่งปั่นสูงนะหมุนรอบสูงทองแดงที่คุณโผล่ขึ้นมาจากนี้นะครับมันจะไปต้านอากาศนะครับจะลดประสิทธิภาพมอเตอร์ลงไปโอเคนะครับก็มีกดลวดชุดที่1ครับฟิลคอยครับสร้างสนามแม่เหล็กครับกดลวดชุดที่2ก็เช่นเดียวกันอีกด้านนึงสร้างสนามแม่เหล็กทำให้เกิดมีขั้วนอร์ทขั้วเหนือนะครับก็ขั้วใต้ครับแล้วก็ส่งกระแสไปทีละคู่ครับของเส้นลวดครับแล้วเราก็ใช้กลมือขวาหาทิศทางครับซีกขวาก็จะเป็นแรงยกขึ้นซีกซ้ายแรงกดลงนะครับก็จะทำให้มอเตอร์หมุนที่ทวนเข็มแบบนี้นะครับเห็นไหมก็พอมันเลื่อนไปก็ไปเจอคู่ใหม่ของเส้นลวดครับมันก็จะเกิดแรงตรงเส้นตรงคู่นั้นนี่พอส่วนที่เลยไปไม่ได้สัมผัสกระแสแล้วมันก็จะไม่มีแรงเกิดขึ้นโอเคไหมครับมันจะมีแรงเกิดขึ้นเฉพาะใครก็ตามที่มาสัมผัสกับบลัชนะครับก็คือแปลงฐานตรงนี้นะครับนั่นคือมอเตอร์แบบกึ่งอุตสาหกรรมนะเพราะว่ามีหลายขดนะครับแล้วก็มีสลิปลิงอะไรวางแบบอุตสาหกรรมเป๊ะนะครับส่วนอันนี้รูปนี้เป็นรูปที่ทฤษฎีตาเลยก็คือง่ายๆนะครับให้คุณเห็นเข้าใจว่าทำไมเกิดแรงบิดแรงหมุนนะครับของโรเตอร์นะครับแกนกลางของมอเตอร์ได้ก็มันก็เริ่มจากเราต่อแรงจ่ายนะครับที่เป็นกระแสตรงนะครับบวกสายเข้าไปนะครับเส้นตัวสีดำนะครับไปถูกแปลงฐานนะครับแปลงฐานผ่านสลิปลิงผ่านสปริตลิงครับ
แหวนแยกนะสปิดลิงเรียกว่าแหวนแยกนะครับถ้าเป็นสลิปลิงแบบขนมโดนัทไม่มีตัดเลยเรียกว่าสลิปลิงแผ่นลื่นน่าจะใช้ในกระแสสลับนะครับส่วนสปิดลิงใช้ในกระแสตรงนะครับใช่ไหมกระแสตรงต่อไปนะครับปุ๊บนี้แบบสลิปลิงอาจจะใช้ในเจเนเรเตอร์นะเท่าที่ผมซึ่งมันก็เป็นกระแสสลับนั่นแหละออกมาเท่าที่ผมจำได้นะโอเคผมไม่ได้เชี่ยวชาญนะเกี่ยวกับพวกบัญชีนะผมเป็นไฟฟ้าสื่อสารอันนี้มันงานของไฟฟ้ากำลังโอเคกระแสก็จะไหลไปทางนี้นะครับก็เราก็เหมือนกันครับคำนวณ FILB ครับคุณก็ cross คุณจะพบว่าอันนี้ซีกขวาแรงกดลงนะครับซีกซ้ายแรงยกขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เกิดการหมุนนะโอเคไหมalright มันก็จะหมุนนะครับหมุนแบบตามเข็มนะอันนี้ตามเข็มครับก็จะหมุนตามเข็มไปนะครับก็แต่การหมุนมันก็จะมีสะดุดติดขัดนะเพราะว่ามีขดลดชุดเดียวมันแรงทอร์กมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าณแต่ละตำแหน่งเวกเตอร์ normal นะครับกับเวกเตอร์ b มันคนละองศากันความแรงก็จะไม่เหมือนกันก็เหมือนกับเราเรียกว่าอะไรF ILB sin โอเคไหมครับก็เรียกว่า QA อะไรนะผมก็ลืมละ นั่นแหละที่มันจะมี normal vector ครับโอเคไหมมันก็จะขึ้นกับมุมด้วยครับตรงนั้นก็ส่งผลให้แรงบิดไม่สม่ำเสมอได้เพราะว่าคุณมีขดลวดแค่ชุดเดียวครับแต่มันข้อดีมันก็คือโรเตอร์ไม่หนักนะครับเพราะมีขดลวดคู่เดียวนะครับโรเตอร์ที่มีหลายคู่มันก็จะหนักเพราะว่าทองแดงไปวางในส่วนที่มันหมุนมันก็จะมีแมสอะไรไปนะครับอันนี้มันมีขดเดียวนะครับแรงก็จะเกิดช่วงเดียวที่แรงๆช่วงที่มันแบนราบกับเส้นแรงนั่นเลยก็คือเวกเตอร์นอร์มอลมันตั้งฉากเป็น ILB sin แบบไซน์เฟซ่า90 องศา1ครับโอเคเรามาถึงเรื่องinduced current inducing okay we start with this one we still have 14 minutes in the first situation we don't have movement at all to the permanent magnet okay you can see here the north pole the south pole of the permanent magnet is a bar permanent magnet here this figure is taken from one book and this figure is taken from another book I leave those two figures on the same page in our lecture so that you can understand the theory. Doesn't matter where you take the source of the knowledge from, okay? They just lies in the same principle. Okay, here is the permanent magnet. And of course, you know that in any permanent magnet, there will be magnetic field line, right? There is magnetic field lines like this. All right, here is the magnetic field line too, right? The magnetic field line will start from the north pole to the south pole like this, right? And here and there, right? Magnetic field will start from the north pole, to the south pole like this. Yeah, it's somehow like this. From the north pole to the south pole. Okay, and when you don't move anything, okay, some of the lines you pass the inner, okay, the inner area of the conductor, right? So that there is no change of the magnetic flux at all. Okay, you just leave the bar magnet constantly like that. And what you observe from the ammeter. What is the ammeter? Ammeter คืออะไร ammeter เรียนไปแล้วใช้ทำแล้ว ammeter มีใครตอบได้ไหมครับเป็นไงกันบ้างครับเนี่ยอยู่กี่คนเลยไม่ได้สังเกตเท่าไหร่เลยครับที่มีคนอยู่ที่ไหนบ้างครับที่ซูมอยู่กันกี่คนเลยซูมเหลือ5ครับเช็คชื่อแล้วก็ไปกันแล้วครับที่ YouTube ผมไม่เห็นมีคนครับ
ก็ซูมเหลือ3แค่นั้นนะครับโอเคไหม alright นนทกรที่ต้องการให้อธิบายอยู่นนทกรไม่อยู่นะครับที่บอกว่าให้อธิบายภาษาไทยโอเคเอาแค่ no problem when you hold the bar permanent magnets constantly like that, there is no movement. What you observe from the ammeter is the device used to measure the current, right? There will be no induced current at all, okay? It just stay like this, okay? There is no current in any direction. And here is the figure that uses the multimeter. Multimeter is the device that contains several functionalities of measurements in electrical engineering. Whether you want to measure the current, it's going to be called ammeter. Whether you use it to measure the voltage, is called now voltmeter. Okay, this guy hold permanent bar magnets, right? The bar permanent magnets, and he doesn't move at all. Okay, there is of course magnetic field lines from the north to the south, and this line will touch the cross-sectional area of the conductor loop. But because he doesn't move the conductor, the bar permanent magnet at all, there is no change in magnetic flux. So when there is no change of the magnetic flux, there will be 0 ampere, okay, induced in this multimeter or ammeter. So now let's move to the next situation. When we are moving the permanent magnet into the field coil, right? When you move this one, the inside, okay, that has the original magnetic field lines. When you move it into the circular shape of the conductor, you'll find that the conductor will realize that I get the stronger magnetic field, okay, but it's not good. I don't like it, okay. I prefer the same amount of the magnetic field as before, right? So he tries to act again the increasing amount of magnetic field. Okay, he tries to against you move it in, yeah. At the first stage, you don't move it, he gets such amount of magnetic field, right? B at T1, okay, T1. And after that, he moved the magnetic field further to this one. He gets magnetic field at T2, right? And like this. And this conductor is going to act against the increased amount of magnetic field by generating anything that has, okay, this is the difference, delta B, right? Delta phi or delta B, that's delta phi. Okay, delta phi. Okay, this is delta phi. And yeah, this guy, this conductor tries to reduce the magnetic flux. It is notation, or it's not B, it's phi. I'm sorry, it's phi magnetic flux. Okay, phi. Here is also phi, right? Yeah. And here is the amount that the conductor tried to induce the magnetic field to act against the increased amount of magnetic field. So in order to get the magnetic field like this, the conductor should generate the current itself, okay, according to the right hand rule. Okay, you rotate your 4 fingers to get the direction pointing into this way. All right, and yeah, and what else? Here
you because the current moves from the red point to the black point on the multimeter, right? The red point usually represent the positive part of the multimeter. The negative, the black point on the ammeter represent the negative part of the ammeter. So the currents which is positive move to the black one, so it's in the wrong way, right? So you get -1 ampere, and this one you just move the magnetic away from the coil, okay, the black coil. You will see that the magnetic field. You will see that the at the first time you get no. You get you have the magnetic field pointing in this direction and at T1, right? And that's it. And when you move it away from the conductor, you would get the magnetic field with less amount. Okay, only like this. Phi at T2 here, right? And you will see that there is difference between this one. And this is called delta phi, right? Delta phi. Okay, this guy. Oh no. This because there is the difference between this one and this one. So this guy try to increase. Okay, at the first state there is a certain amount of magnetic flux, and in the second state there is less magnetic flux because this guy moved the bar permanent magnet away from the coil. So the conductor get less amount of magnetic flux. So he tried to increase the magnetic flux, which is pointing in this direction to the left itself. So he tried to increase magnetic flux like this, okay, with the same difference, okay, between this one. All right. Yeah. And in order to induce the magnetic flux like this, okay, according to the right hand, the four fingers should represent the current induced in this direction. And when the current moves to the red point on the ammeter or the multimeter, you will get positive, okay, because the black represent the negative side, right? You get +1, okay, +1. All right, and that's it. Here is in the middle figure. If you move the magnetic field in and out, you can see that the meter shows the induced current, and the needle will sweep somehow, okay, from left to right, right to left. It depends on how you move the permanent magnet. All right, here is another way. If we don't have the bar permanent magnet, we could also make the pseudo permanent bimagnet by using the coil. Here you have the coils, and you connect one end of the coil to the battery, and you connect another end of the coil to another polarity of the battery. Okay, and this will give you also the magnetic field line. Let's say that in part is the one. Okay, you get the magnetic field line too from this setup. Okay, it's like this. Okay, and the direction of the field line will be like this. All right, and all the thing will happen like that. Okay, you get the magnetic field line, and yeah, everything here. And when you don't move it, okay, you move it in and out into this into and out from out of the hole here of this conductor. You will see that there is the needle in the ammeter will rotate. Okay, from left to right, right to left like this. Okay, because there is magnetic flux change when you move it in and out. Okay, this is the way to change the magnetic flux. Another way is that you use the
the switch, okay, the coil, okay, the smaller coil has no movement at all. It just stay constantly like that. But one part of that is inserted into the hole of the bigger coil. Okay, this one doesn't move. Okay, unlike this one, you use the field coil, but you move it mechanically by your hand, right? You move the coil by your hand. It's physical way, right? But in this way, we don't move the inner, the lower, the smaller coil at all. Okay, it just stays constantly like that. But we have another way to change the magnetic flux by pushing or turning off, switch off the current here. Okay, if we switch off the current, okay, there will be current flowing, and there will be magnetic flux change in this one. Okay, you close the switch and you open the switch, close and open, there will be always the magnetic flux change. Okay, according to, even we don't move the magnetic flux at all. Okay, but it will change the magnetic flux because you just let the current happen or not happen. Okay, and the needle of the ammeter can also move in this scale of the diameter. Okay, and now we are running out of time. I think it's time to explain everything in Thai, right? นะครับก็อธิบายเป็นภาษาไทยนะสำหรับคนที่ร้องขอไว้นะครับมันก็จะไปช้านิดนึงนะครับ alright ก็ต่อไปเรื่องมอเตอร์แล้วนะครับก็จะพูดเรื่อง induced แรงดันไฟฟ้านะครับก็คือเรามีแม่เหล็กถาวรนะครับแล้วก็ถ้าคุณวางอยู่นิ่งๆครับไม่ว่ากรณีวางตั้งหรือว่าวางนอนก็ตามครับแล้วไม่มีการเปลี่ยนของฟลักซ์นะครับก็จะทำให้ไม่เกิดกระแสที่เหนี่ยวน้ำขึ้นทำให้เกิดแรงดันที่เหนี่ยวน้ำขึ้นครับส่วนอันนี้เมื่อเอากระแสใส่เข้าไปเข้มเมื่อดันสนามแม่เหล็กเข้มขึ้นเข้าไปนะครับก็จะทำให้ผมลืมบอกไปนะการบ้านครับการบ้านสำหรับ M605 นะการบ้าน M605 ก็คือให้ไปหาโจทย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการแมโนมิเตอร์นะครับการแมโนมิเตอร์อะไรก็ได้นะหรือว่าให้ไปหาโจทย์เรื่องทอร์กเบียนไซน์เบต้าโอเคไหมครับทอร์กเบียนไซน์ไฟที่เป็นสูตรของมอเตอร์นะครับเช่นครับ605นะครับ1ข้อนะครับเอาเรื่องเดียวเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำนะครับได้แก่เรื่องการแมโนมิเตอร์หรือว่าเรื่องทอร์กเบียนTalk E กับ BIAN ไซไฟไซเตโอเคตรงนั้นนะครับส่วนอธิบายภาษาไทยต่อครับก่อนจะหมดชุดค่านะครับก็คุณก็เลื่อนนะครับเลื่อนสนามแม่เหล็กเข้าและออกตรงนี้นะครับเข้าและออกก็จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้านะครับถ้าคุณใส่เข้ามานะสนามแม่เหล็กมันเข้มขึ้นนะครับคอยสีดำเนี่ยฉันก็ไม่ชอบละฉันจะต้องสร้างฟลักซ์แม่เหล็กออกไปต่อต้านนะครับเพื่อสร้างต่อต้านเนี่ยมันก็ต้องหมุนทำกดมือขวาเราก็เลยได้กระแสสีม่วงครับชิดแบบอย่างนี้นะครับกระแสมันชี้เข้าข้างดำของแอมมิเตอร์ใช่ไหมมันไม่ถูกต้องครับกระแสคู่บวกมันต้องเข้าสีแดงใช่ไหมมันผิดมันก็จะขึ้นเลขลบใช่ไหมครับอันนี้คุณดึงออกนะครับคุณดึงออกก็จากเดิมมันเข้มในระดับหนึ่งเพราะคุณอยู่ใกล้ใช่ไหมคุณดึงออกปุ๊บเส้นแรงแม่เหล็กมันก็จะจางลงเส้นลวดมันก็บอกว่าฉันไม่ชอบนะแต่ก่อนฉันอบอุ่นมีเส้นแรงแม่เหล็กเยอะนะครับพอคุณดึงออกเส้นแรงแม่เหล็กมันน้อยความจางมันเกิดขึ้นเขาก็จะพยายามสร้างกระแสคือสร้างกระแสไม่ใช่ข่าวสร้างกระแสไฟฟ้านะครับไปในทิศทางที่ทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กเข้มเหมือนเดิมไปทางซ้ายนะครับนั่นคือใช้กดมือขวาครับแต่คุณก็จะทราบเรียนรู้ว่ามันคือกฎของเลนส์นะครับอีกทีหนึ่งโอเคไหมแล้วก็ในฟาราเดย์ก็จะบอกถึงว่าปริมาณเท่าไหร่ครับเลนส์จะเป็นวิธีบอกว่าจะเกิดเส้นแรงทิศใดนะครับส่วนฟาราเดย์จะบอกว่าปริมาณเท่าใดเป็นสูตรฟาราเดย์จะบอกเป็นปริมาณสูตรครับฟาราเดย์ลอสเป็นในข้อถัดไปนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณจะพบเป็นส่วนหนึ่งของสมการไมโครใช่ไหมครับ
so ดังนั้นนะครับเมื่อคุณดึงออกครับเขาชอบเข้มขึ้นเขาก็ต้องหมุนตามกฎมือขวาครับจึงเกิดกระแสอย่างนี้ครับวิ่งเข้าคู่บวกครับเกิดเป็นบวก1ขึ้นมาครับโอเคอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ดึงเข้าดึงออกเพียงแต่ว่าไม่ใช้แท่งแม่เหล็กถาวรอันนี้เป็นขดลวดแม่เหล็กคุณใส่กระแสมันถึงมีขดลวดแล้วแบตเตอรี่คุณเสื่อมไม่มีกระแสแล้วมันก็ไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กแล้วเช่นกันแต่อันนี้เกิดสนามแม่เหล็กแน่นอนตลอดเวลาเพราะมันเป็นแม่เหล็กถาวรนะครับโอเคไหมยกเว้นคุณไปตีมันแรงๆหรืออะไรเนี่ยการจัดเหล็กตัวโมเลกุลของเนื้อแม่เหล็กถาวรก็จะเปลี่ยนไปซึ่งความแรงสนามเหล็กคุณก็จะเปลี่ยนไปหรือคุณเอาไปวางที่ผิดๆเงี้ยมันมีอะไรไปตัดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะทำให้แม่เหล็กถาวรนั้นเสื่อมคุณภาพได้ครับอีกวิธีหนึ่งครับก็คือคุณสับสวิตช์เปิดปิดก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของขดลวดได้นะครับของสนามแม่เหล็กในขดลวดได้อันนี้คุณไม่ได้เคลื่อนทางกลคุณปล่อยให้เกิดไฟที่มันต่างกันไหมหรือฟลักซ์ที่ต่างกันทางไฟฟ้าด้วยการเปิดปิดสวิตช์ส่วนอันนี้คุณมีสนามแม่เหล็กอยู่แล้วคุณเลื่อนขึ้นเลื่อนออกนะครับคุณก็เปลี่ยนแปลงสนามเหล็กฟลักซ์ที่พอเลื่อนปุ๊บมีการตัดของสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนไปนะครับความแรงสนามแม่เหล็กเปลี่ยนไปมันก็จะก่อให้เกิดเส้นแรงเส้นกระแสนะครับเดี๋ยวนำชี้ไปมาตามจังหวะคุณดึงเข้าดึงออกครับส่วนอันนี้ก็เกิดกระแสแถวนั้นเช่นเดียวกันเพราะคุณเปิดปิดสวิตช์มันมีการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กนะครับก็ปิดทางซ้ายทางขวาครับตามที่ทิศทางการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับwhat else nothing right ต่อเลยแล้วกันครับ Faraday's law ให้เท่า604นะครับthe Faraday's law of induction it's one of Maxwell's equation Faraday's law states that the induced EMF in the current depends on the number of the turns okay and depends on the flux changes in that location okay the flux difference would represent the flux at the second time minus the flux at the first time and the second time minus the first time okay that's the time difference and it's multiplied with the number of turns okay you just count the number of coil turns in that coil okay and that's the number n okay and there will be negative side okay negative side means the coil try to act against the flux changes okay and that's the meaning of negative so we will visit the Lenz law next time guys if you have any questions just let me know มีคำถามใดๆนะครับเช็คชื่อนะครับเช็คชื่ออะไรก็อยู่ที่ YouTube กับนนทการใช่ไหมผมนนทการยังอยู่นะผมก็ดูคุณในซูมไม่มีนะครับเอาอธิบายภาษาไทยให้คุณนะครับเพราะคุณเรียกร้องไว้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเจอตรงนี้ไว้ก่อนใช่ไหมนนทการนะครับเอานะครับถ้ามันลืมไปแล้วนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับที่คุณพิมพ์มานะครับช่วงนี้ด้วยทุกคนนะright เดี๋ยวอธิบายตรง Faraday's law เลยนะครับเพราะว่าให้มันเท่ากับ604นะเดี๋ยวมันเหลื่อมล้ำกันFaraday's law นะครับก็เป็นหนึ่งในสมการของ Maxwell equation ครับก็ Faraday จะเป็นคนบอกปริมาณเลนจะเป็นคนบอกนะครับทิศทางนะครับโอเคไหม Faraday บอกว่าEMF นะครับแรงดันไฟฟ้าที่มันเหนี่ยวนำเกิดขึ้นelectromotive force นะครับ EMF ก็คือ electromotive force ผมยังไม่ได้บอก EMF อยู่ตรงไหน EMF อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ครับ EMF นะครับก็คือelectromotive force โอเคไหมก็คือแรงขับดันแรงผลักดันทางไฟฟ้าครับแรงขับเคลื่อนทางไฟฟ้าก็คือมันไปขับให้เกิดกระแสทางไฟฟ้านะครับก็นั่นแหละครับก็คือคุณไปตัดสนามแม่เหล็กมันก็จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าเกิดกระแสได้นะwhat else คำอธิบายภาษาไทยก็คือFaraday's law นะครับบอกว่า EMF ตัว epsilon เนี่ยก็คือค่าแรงเหนี่ยวนำทางเกิดไฟฟ้าแต่ว่าแรงมันไม่ได้หน่วยนิวตันนะ
แรงทางไฟฟ้านี่จะเป็นหน่วยโวลต์นะครับเห็นไหมมันต่างจาก F นิวตันแรงฟอร์สแรงเทิร์นกลนะครับนี่เป็นแรงทางไฟฟ้าจะไม่ใช้ F ใหญ่นะใช้เอปซิลอนครับเอปซิลอนเท่ากับนะครับลบ n ใหญ่นะครับลบ n ใหญ่แล้วก็เดลต้าไฟส่วนเดลต้าทีหมายความว่ามันขึ้นกับจำนวน n นะครับหมายถึงว่าถ้าคุณมีจำนวนขดลวดเยอะนะครับคุณมีจำนวนขดลวดเยอะกระแสหรือว่าแรงดันที่คุณได้จากอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะไปด้วยตามจำนวนเท่าเลยเห็นไหมมันเหมือนกับถ้าคุณมี2ขดลวดก็เหมือนคุณมีการทดลองอย่างเงี้ย2ชุดแล้วกระแสมาบวกกันใช่ไหมก็คือมีตามจำนวนเท่าของขดลวดเลยนะครับแล้วก็อีกความหมายนึงก็คือเดลต้าไฟก็คือฟลักซ์ใช่ไหมคุณเลยคือเคยเรียนมาแล้วนะแมกนิกฟลักซ์นะตอนต้นๆนะฟรี BA ไซไฟอะไรนั่นนะครับฟรี BAคอสใช่ไหมไซไฟนะครับเปิดถามนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่แค่ว่าปริมาณเปลี่ยนเท่าไหร่ด้วยมันเปลี่ยนเร็วแค่ไหนด้วยนะครับใช่ไหมเดลต้าฟรีบายเดลต้าทีก็คือถ้าเปลี่ยนชุบเร็วมากอย่างเงี้ยมันก็จะก่อให้เกิดแรงดันขึ้นมาสูงมากใช่ไหมแต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่แต่คุณก็ค่อยเปลี่ยนช้าๆอย่างเงี้ยคนเลือกเขาค่อยๆปรับตัวทันแล้วมันจะเกิดแรงดันไม่มากใช่ไหมครับเข็มจะกระดิกไม่มากนะครับนั่นคือความหมายของ Faraday's Law of Induction ส่วนการแทนสูตรอะไรเดี๋ยวครั้งหน้าครับเจอตัวอย่างอุตรุดประมาณ4โจทย์ครับก็มีคำถามอะไรไหมครับคนไหนมีคำถามอะไรก็โปรดแจ้งครับผมรอชี้แจงอยู่นะครับถ้าหากมีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับนั่นคือก็อยู่ YouTube ครับดีนะครับที่แจ้งไม่งั้นดีนะที่ผมพูดถึงคุณไม่งั้นคุณเงียบไปแล้วคุณไม่ส่งรูปไหมผมก็อึ้งนะครับทีนี้เดี๋ยวมาติดตามในกลุ่มไลน์กันอีกวุ่นวายนะครับเดี๋ยวเรียกหากันครับดีแล้วที่ส่งมาเลยนะครับคนไหนอยู่ที่ YouTube นะครับแล้วมีพ้นเนี่ยหลายรอบแล้วเดี๋ยวผมหาไม่เจอนะครับโอเคไหมคุณแคปหน้าจอแล้วส่งมาเลยนะครับแล้ววิพลนะครับไม่รู้จะย้ำครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ยผมดักแคปไว้เองด้วยนะกันพลาดกันเหนียวนะครับโอเคไหมแล้วเดี๋ยวมาทะเลาะบอกแว้งกันว่าแล้ววิพลพิมพ์อยู่ในซูมด้วยอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรครับโอเคไหมอยู่ที่ไหนก็ได้ครับโอเคไหมผมไม่มาหรือว่าถ้าตั้งใจอยู่ YouTube อย่างเดียวเดี๋ยวพอสตรีม YouTube เสร็จมันจะหายไปเลยนะครับแล้วข้อความมันจะไม่เจอผมก็จะมานั่งลื้อค้นในวิดีโอมันจะไม่เจอที่คุณพิมพ์นะครับก็ให้ดีแคปเจอร์นะโมเมนต์ที่คุณเป็นอยู่ใน YouTube ช่องต่างๆส่งมาให้ผมในกลุ่มหลังครับโอเคไหมก็วันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ให้เท่ากันกับ604ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาขึ้นเลนอธิบายการหาทิศทางว่ามันเป็นอย่างไรนิดนึงนะครับแล้วก็ลงกันที่การคำนวณประมาณ4โจทย์ครับ If you have any question just let me know ครับมีคำถามอะไรครับโปรดถามนะครับหรือจะถามส่วนตัวที่หลังภายหลังก็ได้นะครับโอเคไหมก็ถ้าไม่มีก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ see you on next week on Wednesday 25 I thinkบ๊ายบายครับสวัสดีครับ